Oye, qué sabor. Vámonos a la pista, vamos a hablar. Sabroso. Oye, como dicen señores, todo el mundo empieza hoy. Ritmo, sabor, cumbia. Hoy son los que nos acompaña. Bienvenidos, vamos a hablar. Estamos comenzando. Estamos arreglando motores. Es una empresa de la familia Martínez. Vamos. Esta noche tienes como móvil, Antonio Unidos. Estamos calentando motores en la noche de hoy. Oye, ¿cómo dice? Vámonos a la pista, vamos a ir a señores. Vamos a todo el mundo. Esta noche salida más de nuestra caballero, estamos apenas iniciando. Hoy un placer estar trabajando con esa bonita gente, me da cuenta, el regreso de la presencia de participación, como es verdad para ti. Esta noche vamos a bailar con los difuntos. Ay, no la chica. Yeah. Y bueno, pues seguimos invitando a la gente que nos acompaña por de afuera. Queremos invitarlos a que pasen, que vayan a comprar sus boletitos ya que se trata, se pongan en la casa sus bolsillos de ustedes. Es noche de música, es noche de ambiente, la música en vivo. El señor Salvador González y toda su tripulación, les mandamos un gran saludo de parte del Instituto de la sí, al grupo Oro Musical, que nos acompaña. Esta noche de presencia de Sonido Fania. Y por supuesto, César Martínez la voz, Roberto Martínez y toda esa buena empresa para ti. Y bueno, vamos a continuar, damas y caballeros, estamos a poner el sabor al caldo esta noche.